Николай Рыкунов, Сибэкки. Тыл кинини хайдах да кыайан иннин ылбата. Кэлин тиһэҕэр, хата, быстан хаалла сылбата. Онуоха наһаа кыйыттаан, ордоотоон тыл ыйытта. Бачча иинэҕэс эрээри, хантан айыаха күүс кэлэрий? Онуоха сэмэй сибэкки саҥардан наҕыл бэйэлээхтик. Миэхэ сир ийэм угар күүһү, бүттүм сир күүһэ мин күүһүм. Хонуу отугар хоммутун, оччоҕуна эн тута өйдүөҕүн, охтон кыыс ытыырын, төрөөбүт буоругар төҥнүөҕүн, төһөлөөх ымсыыра саныырын. Кэрэ биэм үүтэ хатыҥым уота амсай даҕаны үкчү амтана биллэр-биллибэт ыылаах минньигэс ол хатыҥ уота кэрэ биэм үүтэ. Тумаҥҥа ол туран оттуур чэрэн-сэрэн амалыйар, күн көбүөлэх оттуур күөл уҥуор ыллаглайар, дьээлэй күммүт чэргийэр күммүт барахсан көрүй ол чөмчөйө үүммүт. Мин уолум мин Ньукулайым. Минньигиһи ньии сэгээр, ийэҥ наҕыл куолаһын сэмээр ньүөйэ истэрбэр. Ити миэхэ анаммыт алгыс баһа сыалаах тыл, биир үөбэр бараммат дууһам күндү кылаата. Оччолорго сыралҕаннаах сэрии сылларыгар сэрии кэннэ да наар оҕо-дьахтар оттуура, эмээхситтэр сиэхситтэри кырыы аал уоттарыгар сиэл быраҕаллара, харах уутун куталлара. Онтукалара отой да уу буолбатах курдуга, умуллуон кэриэтэ хата уот сымалалыы умайан сырдьыгыныыра. Ол харах уута, ол өһүөн уота уодаһыннаах өстөөх уолугун үүтүнэн түһэрин илэ-чахчы кинилэр итэҕэйэр этилэр. Оччолорго оҕо уйан өйбүтүгэр тыыллан-хабыллан киирбитэ тыыл диэн тыйыс ыстаал тыл. Онтон ылата мин бигэтик билбитим, тыыл диэн син биир сэрии, син биир инники кирбии, син биир фронт буоларын. Оо, дьахталлар барахсаттар, мин эйэҕэс эдьиийдэрим, сайаҕас саҥастарым, эһиги намчы сарыҥҥытынан сүкпүт тыйыс сүгэһэргитин хайдахтаах да суорба таас хайдыбакка эрэ уйарын билбэтим.